Sia rang namokan anak rang Andaleh Balai Bukik? Baliau adolah kawan, baliau adolah anak dari kawan ambo. Jadi, mungkin keikhlasan salamo kami iko bergaul jo ayah baliau, sahinggo turun kapado anaknyo. Dasar kini ko di ambo di siko, tujuh golongan manusia mandapat perlindungan di hari akhir, yang saat itu tiada perlindungan kecuali perlindungan Allah. Salah satu, batamu jo bapisah, maharap rida Allah. Dan sebagaimana kita ketahui hadis Nabi, apabila mati anak Adam putus hubungan amal, kecuali tigo parkaro. Nan partamo, sadakah jariah. Nan kaduo, ilmu yang bermanfaat. Yang katigo, anak yang soleh yang mandoakan doa urang baponyo. Dan seandainya kalau orang tuo kami nan kaduonyo tu indak ado lai, kama kami ka babakti, ya Allah? Cari dunsanaknyo. Indak ado dunsanaknyo, cari kawannyo. Jadi kini ko ambo mengharapkan nan